¿Por qué estos pequeñitos de repente te traen ratones o te traen cosas? No significa algo malo, significa que ellos piensan que no sabes cazar. Ahora otra curiosidad de ellos, para todos los que nos dedicamos al rollo mágico, ellos les gusta mucho tomar agua de nuestros altares, y no es por una cuestión mística, sino es por el sabor diferente que representa esa agua. Entonces los gatos sí, efectivamente son buenos para limpiar nuestras energías, buenos compañeros, y sobre todo nos dan esa sabiduría que necesitamos en el mundo espiritual.